budaya Nogo Perkolo. Warga masyarakat Ketrolor Kali balasan patroli mengucapkan takoballah minna wa minkum takoballah yang karim. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nogo Perkolo. Sukses selalu buat patroli Pemuda Ketrolor Kali. solid selalu. Solidaritas jaya selalu. Amin. Semoga warga masyarakat balasan patroli paguyuban pemuda Ketrolor Kali, solidaritas jaya abadi. Amin, Allahumma amin. Awas. Meriah sekali.
barometer jaranan Kono Prabu Mas Lukas goyang dah. Naga Pertawa barometer jaranan Ponorogo Jaya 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 Slameya